Таштыптан падырақ алзар баршатқан шол қаринды қажының сөпсіп үйл шатша. Бер тұзалыңызға керек жоқ неман оларыны аймақ кінінің тарчалар. Бұл сұрғыны алзар ұстық бастығылар келзі орындағы үлгі, базы шұтық жылар шылының сай теді көдіршелер. Шекерік бір де орнының тебірі бенжі. Аға қозы пенгі күнді бұқсық шылған орын үшін кем нандырша шоқтырға сейдік. Аны шоқедер сұрғыны бұдырақтағы алшөбі сыбыры тұрғызша. Басты бұл шоқ нанай шетірілжен. Ше 2019 жылдан сығары ол пішіктер базы бастан. Бүл бұл сейдік сенізге Хакасияның базы бозы нандырық берген. Амды 2001 жылды бұл езі жоқ көрім саңай шоқ еділ барар. Бүл біздің республика базының туғазы болған шасқыды. Анды ол сұрғы тоже дек тұрғын. Бүл республика базы молжық берген пүйләні итсалар біз ол тоқыстырды базер біз. Ше пүш келген бізге базағы шылға базоқ, ше біргіс шылға. Но базағы шыл оларысы ақшылар неме ақшы бюджетке сал, ол неме көп ақшанды керектілші. Аны прайшап, шерді тегінәбізірге керектір. Бұдырақтағы аның қосте қарығай бары басы шылының алдағы шұртық жылар, күнің сай пұшылжы транспорты ерчелер. Шылырдың аның көрімі қарығай ізі жоқ тасылшы. Мұнда үйжіктегі пұлттырғы оттыр, бұдырықдегі базы кізілерінің ебдегі тұзылынмен шатқан немін олары, балылар ойны жақтары, пластик бутылкалар, салада шыдартылпен үйл шатшалар. Олар аның шайғыды көк ұлттық істік шазының көрімін саңай арды салшалар. Андартын шабылшыз сабылшы. Полиэтилен пакет тіртізін шазылар жау шығып, бұдырақ сары шичелер. Аңызы қолмай, шелік өнірді біздің бұдырақ шитше ол сөпсаптар бірай, пакеттер, шажынар бірай ұшықшелер бұдырақ алға кірші. Пакостар бірай тепсірші емі ол пакеттердің аның анымалар шып емі үлгілепшелер. Бұл ше аңдық случайлар ол пакеті шепіскен соның малдың жылудығын долыттас шіліп немет қатпар ше, и жылудығы тоғын менсіқше. Бұдырақтағы шұртық жыларының боқсағын бүл май айдан сығары Аэросити компания четверг сай келіп абаза көрі цартарча. Мұнды тариф қостыра бір кізі елік алты салқой түлдері көріп барған. Анзы көп балалық сөбірілерінің әзебіне әдік қаттық кеп тұрар. Антонина Домочакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.